I pōhiritia ngā kura o Hokianga kia tae atu rātou ki tētahi wānanga i Motukaraka i ngā rangi whakatā nei. Ko te kaupapa ko te tito waiata kia kaua rawa atu ai ngā kōrero mō Wai 262 e ngaro, e wareware. Anei rā a Hārata Brown. Hoki mai anō tātou ki ngā mahi a. He tīpako whakaaro. Whakaaro i ā koutou kōrero. Hei waihanga i te tūāpapa o te waiata hou. Ko te painga ko te oranga wairua me te oranga ngākau, te hoki mai ki te wā kāinga, kia āki tonu i aku huanga o te wā kāinga, ki te whai tonu i te pito mata i roto i a rātou. Mā roto tonu i ngā mahi waiata, ngā mahi kapa haka, ā, ngā mahi a Rehia. Kia tiakina hoki ēnei taonga i runga i ngā tātai e tātaihia nei ki ngā mana ki te whenua. Nā, koia wēnei hoki ngā, ngā uri kua tae mai, ngā reanga hou, ā, e whai mai ana i ngā māramatanga o rātou mātua tupuna. Ko te kaiwhakahaere ko te tautōhito tito waiata ko Pere Wīhongi. I'm a bit sick at the moment, I can't sing, I can't hit my notes, yeah but I'll try my best. I tēnei rā i whakaako i Pira Wihongi i a mātou tētahi wata ko te Poi by Angitu. I whiwhi ahau ētahi taonga mō te hari te hari i roto i te whare. Ā, he kaupapa e noho nei i raro i te taumarumaru o te kerēme Tiriti 262, koia e tāwharau nei ngā taonga Māori ki te Māori. I raro i tērā take a tā tātou tupuna a Whaea Del Wihongi, ā, he kaikerēme mō te iwi o Te Rarawa. Tēnei kaupapa he mea whakamōhio atu ki ō tātou nei tamariki. Otirā ko te whakapono ki tō rātou Māoritanga me te kura huna, te kura tonu kei roto i tēnei taonga tuku iho. E mana ai ngā kupu ake nei. Kia whiwhi ai ngā taonga nei o ngā tūpuna. Hārata Brown, Te Karere.